Da'nyeic Zunh Doic Douh 631 wuov pin sou nyei zaang ga'ndiev, nzaangc jieqv. I^saa^laa^en Mienh ngaengc Le^hox^mbo^am beiv mangc. Da'yietv Hungh Douh 12 zaang 1, 20 yiemc, 10 zaang 1 yiemc. Le^hox^mbo^am mingh Se^kem Zingh weic zuqc I^saa^laa^en nyei zuangx mienh mingh Se^kem liepc ninh zoux hungh. 2 yiemc. Wuov zanc Ne^mbetc nyei dorn, Ye^lo^mbo^am, corc yiem I^yipv Deic-Bung weic zuqc ninh biaux Saa^lo^morn Hungh mingh yiem I^yipv. Ye^lo^mbo^am yietc haiz ninh mbuo oix liepc Le^hox^mbo^am zoux hungh, ninh yiem I^yipv nzuonx. 3 yiemc. Zuangx mienh ziouc bun mienh mingh heuc Le^hox^mbo^am daaih. Le^hox^mbo^am caux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh mingh lorz Le^hox^mbo^am. Ninh mbuo gorngv, 4 yiemc, Ninh nyei die, Saa^lo^morn, hoic yie mbuo kouv hnangv ndiangx-gaaz hniev nor. Ih zanc tov meih zatv zan njiec yie mbuo zuqc kouv nyei jauv yaac bun yie mbuo gaaz nyei ndiangx-gaaz gauh heng. Yie mbuo yietc zungv ziouc fu-sux meih. 5 yiemc. Le^hox^mbo^am gorngv mbuox ninh mbuo, Zuov 3 hnoi meih mbuo aengx daaih lorz yie. Zuangx mienh ziouc nzuonx aqv. 6 yiemc. Le^hox^mbo^am Hungh ziouc caux zinh ndaangc ninh nyei die, Saa^lo^morn, yiem seix zaangc wuov zanc tengx ninh nyei die zoux gong nyei mienh gox mienh caangh laangh. Ninh gorngv, Meih mbuo tengx yie hnamv gaax, yie oix zuqc hnangv haaix nor dau naaiv deix mienh? Ninh mbuo dau, Se gorngv ih hnoi hungh diex oix hnangv naaiv deix baeqc fingx zoux bou yietc liuz fu-sux nor, dau longx ninh mbuo, bun ninh mbuo a'hneiv. Ninh mbuo ziouc yietc liuz zoux meih nyei bou aqv. 8 yiemc. Mv baac Le^hox^mbo^am maiv longc naaiv deix mienh gox mienh caangh laangh nyei waac. Ninh mingh lorz caux ninh hlo daaih wuov baan mienh, dongh ih zanc fu-sux ninh wuov deix mienh lunx mienh. 9 yiemc. Le^hox^mbo^am naaic ninh mbuo, Meih mbuo tengx yie hnamv mangc gaax. Yie mbuo Oix zuqc hnangv haaix nor dau naaiv deix mienh? Ninh mbuo gorngv, Meih nyei die bun yie mbuo gaax ndiangx-gaaz hniev nyei. Tov meih guangc heng deix caux ninh hlo daaih naaiv deix mienh lunx mienh gorngv naaiv deix baeqc fingx gorngv mbuox hungh diex, Meih nyei die bun yie mbuo gaax ndiangx-gaaz hniev. Tov meih bun yie mbuo heng deix. Hungh diex oix zuqc mbuox naaiv deix mienh, Yie nyei buoz-ndoqv dorn gauh hoz yie nyei die nyei jaaiv. Yie nyei die bun meih mbuo gaax ndiangx-gaaz hniev. Yie zungv oix bun meih mbuo gauh heng. Yie nyei die longc biaav-bin mborqv meih mbuo. Yie oix longc 12 ndaangh bin mborqv meih mbuo. 12 yiemc. Taux da'faam hnoi, Le^hox^mbo^am caux zuangx baeqc fingx aengx daaih lorz Le^hox^mbo^am hnangv hungh diex gorngv nor. Ninh gorngv, Zuov buo hnoi aengx daaih lorz yie. 13 yiemc. Hungh diex longc waac ciouv nyei dau baeqc fingx. Ninh maiv longc wuov deix mienh gox mienh caangh laangh nyei waac. 14 yiemc. Le^hox^mbo^am Hungh longc mienh lunx mienh caangh laangh nyei za'eix. Ninh gorngv, Yie nyei die bun meih mbuo gaax ndiangx-gaaz hniev. Yie zungv oix bun meih mbuo gaax gauh hniev. Yie nyei die longc biaav-bin mborqv meih mbuo. Yie oix longc 12 ndaangh bin mborqv meih mbuo. 15 yiemc. Hungh diex ziouc maiv muangx baeqc fingx tov nyei waac. Naaiv deix sic se ei Tin-Hungh nyei za'eix weic bun doix Ziouv longc Si^lo Mienh, Aa^hyn^yaa, douc bun Ne^mbatc nyei dorn, Le^hox^mbo^am, nyei waac. 16 yiemc. I^saa^laa^en nyei zuangx mienh buatc hungh diex maiv muangx ninh mbuo, ninh mbuo ziouc gorngv mbuox hungh diex, Yie mbuo caux Ndaawitv maaih haaix nyungc buonc? Yie mbuo caux Jesi nyei dorn maiv maaih yie mbuo nzipc nyei buonc. O I^saa^laa^en Mienh aah! Gorqv-mienh nzuonx gorqv-mienh nyei biauv aqv. O Ndaawitv aah! Goux meih ganh nyei hungh douh maah! I^saa^laa^en Mienh ziouc nzuonx biauv mi'aqv. Mv baac Le^hox^mbo^am corc gunv yiem Yu^ndaa Deic nyei zingh nyei I^saa^laa^en Mienh. 18. Le^hox^mbo^am Hungh paaiv Aa^mbo^ni^lam, dongh tengx ninh gunv zuqc aapv zoux gong nyei mienh, mingh I^saa^laa^en Mienh wuov. Mv baac I^saa^laa^en Mienh longc la'bieiv zong daic ninh. Le^hox^mbo^am Hungh ziouc siepv-siepv nyei faaux ninh nyei mborqv jaax maaz-cie biaux nzuonx Ye^lu^saa^lem. Hnangv naaic, I^saa^laa^en Mienh ngaengc jienv Ndaawitv nyei hungh douh taux ih jaax hnoi. Tov meih mbuo tengx yie chia sẻ, Tin-Hungh ceix fuqv oc.